Halleluiah. I kiangah te len ni inah Jesu min tawh thupha kong pia hi, hi ci dih ni ei vek inah. Li le nga bang. Halleluiah. Jesu min tawh thupha kong pia ngiat ing ei. Jesu min tawh thupha i kipia hi. Jesu min tawh damna i kipia hi. Halleluiah. Khatvei awng zeizai mahmah dih ni ei, Pasian phatna in maw, tua Jesu phatna in. Khat, nih, thum. Hu, heu. Tua pen a khatveina maw, a ngeih pha lo ahihna. Tua sa a ngaih zawk. Khatvei lai, khat, nih, thum. Hei! Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Kivan ziahziah dih vo. Cim vet loh nading, ihmu suak loh nading, Satan guallelh nading kivan ziahziah dih vo. Halleluiah. Tuni inah biakinn sungah damna om hi. A um khempeuh in khut beng ziahziah. Khut beng ziahziah. Biakinn sungah damna om hi. Biakinn sungah gualzawhna om hi. Halleluiah. Leitungah, leitung a hoih dingin na ngaihsut leh na lungkham mahmah ding hi. Leitung in siatna manawh ding hi cih pen um lel ding hi ve. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in maw, ka hun a nai ciang leitung pen sia mahmah ding ci maw. Zin zong nak lin mahmah ding ci, zin lin bang. A beisa 2000 ma le 2010 ma ci ni ei. 2010 ma a zin ling sangin ah, 2010 le 2020 kikal kum 10 sung zin ling tamzaw ci ve. Tulai tuaten maw, a ciamtehte nasia mahmah hi ei. Tua hi ciangin leitung pen sia tektek ding, pulnatna zong om om mai ding, ahi hang biakinn a zuante Topa in honkhia ding. Halleluiah. Tua hi vaw, Pasian kammal hi ven, kei kammal hi lo. Keimah hong zahtakte ka lamsang ding a, khansauna tawh ka lungkimsak ding ci hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Nu Vung a damsak pen siavuan hi lo a, khansauna tawh a lungkimsak ding i Pasian hi. Halleluiah. Siavuante a zat ahi ve. Zatui zat ahi ve. Datken a zat ahi ve. Amau a simmawh hi lo. Ahi hang khansauna a pia pen i Topa i Pasian hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Khut beng ziahziah ni. Khut beng ziahziah ni. Tua ahih manin ah tuni in ah leitung siatna lam manawh e ci-in ngaihsunsun ken. Leitung a siat hangin Pasian tate tungah tu lo ding hi cih pen Jesu min tawh i kipulak ngam hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Kha le lungdam i le na tu ziahziah vo. Ka Lai Siangtho sim dih sau deuh ahih teh, hong a nai ngan ah. Lai Siangtho sim bai in ah, den a thuzaksakna a mah bangin ah, tua hong tung ding Sani ni pen Pasian tungah lungdam kohna hi a, Pauno le Kaptung khat bachelor ngahna le khat high school manna hi in ah, boih lawm cih hi lo zaw in Topa tungah lungdam kohna nei ding i hih manin pawlpi bulphuh a, a kigel ahi hi. Tua ahih manin pawlpi bup tuni a kikhawm thei lote zongin ah, kikhawm thei khempeuh Covid-19 lau lo in ah biakinn masuan ah i pai dingin ah Jesu min tawh kong zawn hi, kong sam ngiat hi. Tua bek tham lo in ah Sia Hau Thangte innkuan zong hih lai panin ah, phone tawh hi nawn lo in hih lai pan kong sam hi cih tua Jesu min tawh kong pulak ing. In ah tua lai-ah sep le bawl ahi zongin, nek le dawn ahi zongin, pawlpi lam pan ahi zongin ah, u le nau lam pan ahi zong ahi thei bangin ah tavuan nong laksak ding uh cih tua zong kong pulak nuam lai hi. A hun bel den a zaksak nai 3 pan nai 6, nai 3 sung biakpiakna i nei ding a, nai 6 pan i man ciangciang an nekna hi ding hi. Hun kituak a, a lem kei leh zong an nek hun nong lap nak leh hong pai un lang lungdampi un cih tua pulakna sapna ko innkuan aitangin hong nei ing cih tua hong gen nuam ing. Tuni ka gen nop in ah, metbawl ding, Topa hong piak siamnate metbawl ding. Singkuang taw khawng a koih lo ding cih hi ta hi ve. Apsak lo ding. Maw, apsak lo ding. Lai Siangtho la khat om vaw ni dang in ah. Na, a vuikai Lai Siangtho cih khat hi vaw. Lai Siangtho khawng vuikaisak nena nawn lo ding. Cih nam mai ve tuni a ka gen ding. Tua ahih manin ah Lai Siangtho Luka sungah zong om in ah, Mate sungah zong ki-at a, Mate sungah kong sim ding a, Mate lian 25, a neu 14 panin ah, ka ut tan ciang cih dih lah, kampau khel in mata, 26 ciang ci mai diam aw khat hi in ah, a yang ka deihna bel, a 26na hi kei. In ah, a tua teng sim detdat ning in, ahi zongin ah Topan hoih a sak teng gensak ding hi cih tua gen nuam ing. Mate ci hangin ah, Kawlpau dan pan a i lak in Matthai maw. Mate a lian 25, a neu 14 hong sim ning. Tua thu in mi khat gam dangah pai ning a cih laitakin a nasemte sam a, sum a kemsakpa tawh kibang hi. Tua mi in a lungpilna uh tawh kituakin khat talent 5, khat talent 2, khat talent 1 a piak khit ciangin a paikhia hi. Talent 5 a sangpa in a met bawl le a dang a met talent 5 a ngah hi. Tua mah bangin talent 2 a sangpa in zong a dang a met talent 2 mah a ngah beh hi. Talent 1 a sangpa in pai-in lei a tawh khit ciangin a topa dangka a sel hi. A sawtvei ciangin tua nasemte topa hong ciah a, amaute sum ciaptehna lai a en hi. Talent 5 sangpa in va nai a, a dang talent 5 ngahpih in, Topa aw, talent 5 nong pia hi. En in, a dang talent 5 a met ka ngah hi, a ci hi. A topa in, thuman midik nasempa aw, a pha hi. Nang thu neute tungah na diktat zo hi. Thu tampi nang kong uksak ding hi. Na topa tawh lungdam khawm in, a ci hi. Ka deihna tua hi zaw hi. Thu neute tungah na diktat zo hi. Thu tampi, thu tampi nang kong uksak ding hi. Tua bek hi loin na topa tawh lungdam khawm in, ci hi maw. Lungdam khawm lai ding. Sim lai ni. Talent 2 a sangpa in zong va nai a, Topa aw, talent 2 nong pia hi. En in, a dang talent 2 a met ka ngah zo hi, a ci hi. A topa in, thuman midiktat nasempa aw, a pha hi. Nang thu neute tungah na diktat zo hi. Thu tampi nang kong uksak ding hi. Na topa tawh lungdam khawm in, ci-in a gen hi. Hih pen hi i deih pen maw. Ahi hang a hoih a om mah bang a hoih lo om ahih teh tua zong i sim ding a, tua pen i deih thu ahi lo ahih manin i theih ding hi-in ah i zuih loh ding thu khat hong sim lai ning. 24na ah, talent 1 sangpa in zong va nai a, Topa aw, nang mi haksa na hi a, na vawh lohna, na suan lohna munah na at hi. Na pawi lohna munah na khopna, na pawi lohna munah na khopna ken ka theih ciangin kong kihta a, mundangah pai-in na talent 1 lei sungah ka sel hi. Tu-in na sum na la in, a ci hi. A Topa in, gilo mi thadah nasempa aw, keimah in ka pawi lohna munah ka khawm hi, ci-in thei na hi hiam? Ka dangka sum sinte pia leteh kong pai kik ciangin ka dangka teng le a met ka ngah khawm thei ding hi. Tua ahih ciangin talent 1 ama khut sung pan lakhia unla, talent 5 kempa pia un. Bang hang hiam na cih uh leh a neite khempeuh kipiak beh ding a, a hau ding hi. A nei lote kiang pan a neihsa nangawn kilakkhia ding hi. Na kimang lo nasempa, hih lai a bel khuamial pualamah cin, a pualam khuamial sungah khia un a ci hi. Khuamial pualam ci leng khua vak dei ve maw. Khuamial pualam hi lo inah, a pualam khuamial sungah va khia un a ci hi. Kahna le hagawina a om ding hi. I simkhiat Pasian kammal a za khempeuh a dingin telsiamna Topan thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh a thuphate dawn ziahziah ni. Gen ding ka gen nop a tam a, a thulu tawh hong kituak kei leh zong tam gen nuam hi cih hong theisiam un. Ahi zongin ah a kituak thei dingin ah note ka at ahih manin tua in zong hong kem ding hi cih tua gen nuam ing. Thulu pen metbawl in cih hi photphot hi. I metbawl ding nam om in ah, i metbawl vet loh ding nam hi cih pen hih lai-ah nih om hi. Hehna lam khawng pen metbawl lo dingin Topan hong deih hi. Amen. Halleluiah. Pasian deih loh nam limlim pen metbawl lo dingin Topan hong deih hi. Gentehna in ah, kikhop thadah nam khawng maw, kimetbawl hak vet lo hi. Tuni no kikhawm ding maw, mel theihte bang a kikhawm nuam lo pianten hoih takah aw nem tawh zol thei. Tuni hun ngah lel, hun ngah ding zong haksa a, ei bang hileh, tangho tunin omkhawm leng a ci hi veng e, hi zezen ahi ve. Kikhop kipelh theih nading maw, a om theih dan. Tua dan khawngin i lungsim hong zo baih hi. Tua ahih ciangin tuni-in ah tua lam i gen kei ding a, a hoih sep lam gen dingin Topa'n hong deih hi. Praise the Lord. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh hih lai-ah Pasian in mi a bawl ciangin a mawkna in bawl lo a, thuhilhsia sungah amah a phat ding, a minthangsak dingin ngaihsutna tawh Pasian in mi bawl hi ci a ve. Ei khawng maw, i khut i khe khawng, i mit nih neihsak khawng, nak nih neihsak khawng, kam neihsak khawng, khukhe khawng neihsak pen amah a thangsak ding a hong bawl ahi ve. Amah lungkimsak ding a hong bawl ngiat hi ei. Ama nasem ding a hong bawl ngiat hi ei. Tua ahih manin Topa'n mi a bawl khit teh bang ci hiam cih leh, hoih hi ci sese hi. Ahi na, mi a bawl khit teh hoih hi ci maw. Tua ahih ciangin tuni-in ah a bawl mite tungah Topa'n amah lungkimsak nading siamna a piak loh khat zong om lo hi ci. Ahi zong hong piak kibang lo. Hong i sep theih kibang lo. I siamna a kibang lo bek. Ahi hang Pasian lungdam nadinga sep theihna, siamna a bawl thei kim dingin neu khat cik bek ahi zongin, a lianpi ahi zongin hong piak kibang lo bek a, hong piak loh ama ading i sep nop nak leh hih theih loh khat zong a nei lo Pasian tate i hi hi. Tua bang a hong bawl Topa minthanna ngah ta hen. Khut beng ziahziah ni. Tuni-in nang maw khut kim khe kim na hih pen lungdam huai mahmah hi. A min lah ka mangngilh a, Australia a tua Pasian a phatpa e. A khe hih tan, khe nei lo, khut nei lo ahi phialpa. Naupangten thei ding na hi ve ua. Ken khatvei zong YouTube pan hong khah ngei kei ve. Lasa crusade bawl hi ta. La a sak cianga, crusade a bawl cianga a dinna pen pulpit tung hi lo, pulpit tungah sabuai e. Na mitkha un suai thei ding. Maw, no nungak noten na suai thei uh hia? En leu cin. A khut hih tan khawng bek hi ve. Gensiatna hi lo in ah, kona hi lo ahi ve. saklama sanggampa Mung Pi aina, Mung Bawi maw, Mung Bawi Neih Khup a kici pa e. Ei kiang uh pai ngei mah taw. Si dinga kikem kikhoih a neu lai-a a u a nauten, hello, a sanggamten khoih, nu a pan khoih cih taka khoih in kemkem ci e. Kei pen hih bang ka nuntak sangin a sin zo leng ci-a thu ka ngetnget leh na aw ging thei ahih manin Topa phat in cih aw ka za a, tua tawh Pasian phat ka kipan ci mawk ahi ve. Tua tawh Pasian phat in, Pasian a phatphat leh la siam suak mawk ahi ve. Pasian phatna a aw bekbek hi ve aw. La sak dih ciang chel maw hih Kala thai ci-in ah, en bel Zomi thai ci ta phial leng hoih ta in cin maw. Kalate bek tu sak hi ve, te bel Kawlpau hi mawk ahi cianga. Zomi thaite. Tuate tungah kikoih a langsa hi ve. A iang Pasian a dinga a hih theih bang om a hiam cih leh ka aw in Pasian phat thei ahih manin ci-in tua tawh Pasian tungah lungdam ko a la saksak leh tu-in ka sanggamte in nidang in khoih in ka nu ka pa in kei in khoih a, ken amau a khoi ka, amau a vakpi ka suak ta hi, cih kammal nei ta hi. Tuni-in Topa in tua dingin a tate hong deih hi. Siamna hong kal masa lo a na hih theih khat sunsun a tawh Pasian na sem dingin Topa in deih hi zen ve aw. Bush, W. Bush tangthu kigen ahi ve. Kei hih lam ka tun cil kuma kumpi a sem pen W. Bush hi-in ah, leitung America tangthu ah kumpipa zi lah hi a, kumpipa nu lah hi khat bek om a, W. Bush i nu ahi ve. A pa kumpi, amah zong kumpi ahi ve. Tua hi ciah a nu pen kumpipa zi lah hi lai, kumpipa i nu lah hi lai ve. Hih Bush tangthu a kigen tak ciangin bang om hiam cih leh, amah pen Billy Graham i gupna thugenna pana kikhel ahih manin ah, gupna ngah ci kei nin maw, a ci, i ci, a i ci kei zongin ah, kikhel ahih manin, a kikhel tak ciangin nuam mahmah in ah, tangvalno ahih laitakin bang na hong sem hiam cih leh, Billy Graham in ah, a kikhelna pa in ah, a siapa in ah, thugen dinga pulpit pan a kahtoh in ah, tua lai in ah hi ding hi ven, a khedap suah in kahto hi ci. Billy Graham in thu gengen in a om laitakin W. Bush a lungsim ah Pasian zahtakna khat om hi ding ven. Ka siapa khedap a kahto a hih ci a om pen hong tuahsuk ciangin ah ka hih theih sunsun ahih manin a bulh lian dingin koihsak ning ci-in hih ci koihsak ci. Koihsak ngeu. Billy Graham in bangmah thei tuan lo. Thu gengen, thu gengen. A mante a tuahsuk a leh a khedap pen bulh lian dinga na kikoihsak hi. A pai lamah hih ciah hi-in bulh lian dingin kikoihsak hi. Paisukin bulh lian in ah, a bulh ahih kawmin, ka khedap bulh lian dinga hong koihsak pa kumpi suak hen ci mawk ahi ve. Tunin i hih theih, i hih nop nak leh maw, biakinn sungah Pasian nasepna ah hih theih lo ding khat zong om lo a, i siamna a kibang lo pek hi. Tua ahih manin tunin Pasian adingin nasem kim ciat dingin Topa in eite hong deih hi. I sep theih sunsun sem ciat ni. Halleluiah. Halleluiah. Pa Cinte innkuan, Nu Kimte innkuan ka phawk mahmah hi. Tua mah bangin ah, Pa Lampiangte innkuan le Nu Kim, a nupa Nu Kimte innkuan hi bang ta. Phawk mahmah hi. Nu Kimte in, Pa Cinte in i biakinn pen kum 2 sitset Eite nin lah bang thupha, Pasian thupha ci ni maw? America pen tui zong kitawi ziahziah zo, a chu zi zong kitawi zo, candy zong kine zo, naupangte chip ding zong om zihziah hi. Tun bel tua ci nawn lo maw, kikhangto mahmah e, i pawlpi pen. Nidang hi mahmah lo. I kikhopna khempeuh kum nih sung Pa Cinte, Nu Kimte in tansian zing bawlsak ahi ve. Tun Pa Lam Piangte hi in ah, Nu Kim mah hi in a zi. Kei tawh keu kha in a nih un. Ko pen mi bangin zong hat lo. Ka sep theih uh a lian om tuan lo. Ahi zongin ah ka sep theih sunsun uh hih nin paih pen, tansian zi bawl ding pen, Pasian na ka sepna uh ahih manin ah kum khat kum nih tavuan hong la nung ci ngam hi ve aw. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hih nuam leng maw? I hih theih ding Topan tampi tak hong bawl ahi ve. Pawlkhat langsiam ding, lasiam a lasate bekin Pasian nasem sa thei a. Tun siam ai ken leh ya, puan deng sun no in ah biakinn hong vat ziahziah ve. Ei a dangten zong hih nuam leng vat thei lai ding. Ka cihte hih nuam leng ci kei ni. Amau hong ngahsak zo hi leh maw? Amau hong pia lo hong ei siang a tu laitak en a ngah zo lo hi ve. I huih hun zing om lo. Ken gengen kai ve. Laphuakten a piak zawh loh ding ahih theih mana hih la phuak hiam? Ahih kei leh pia nuam mahmah a piak ding nei lo a la phuak hiam? Leitung khempeuh pia thei hi leng tam lua ka ci kei ding ci mawk. Leitung khempeuh i neih loh pen mi i piak ding pen haksa lo. Aina mawtaw khawng maw i neih loh khawng mi piak pen vaiva khawng kipiak pen haksa lo. A iang pia nuam tak mahmah a piak ding om lo a la phuak hi dingin ken ngaihsun ing. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian nasep nading pen nak tam lua hi. A lianpi zong ci pah kei in, a neu cik pan kipan in, Topan a lianpi hong tawisang ding hi. Kal khat na suanna tan a na tai toh pah leh tua pen a sang kici lo. Inn that 100 ah na kah nading that khat pan na kipat kul a tua that khat pen tom mahmah in niam mahmah hi. That khat ah na tu na din laitakin kuaman hong mu lo hi, min zong hong pakta nai lo hi. That nih ah na din ciang zong kilang tuan lo hi. A iang lungkia loin na kah tohtoh nak leh that 100 na tun teh na muhna zai mahmah ding a, min zong hong mu ding hi. Tan 10, tua hi kei lamah high school tan 10 le tan 2 tung nuam khat in ah tan lang pre-K pan a kipat loh phamawh ahi ve. Kindergarten pan kipat kul pre-K a kei zong maw, tan lang pan kipan a high school a man ahi ve. Tua hi ciah khat veivei te en thu neu sa lua, hih khawng neu luai lo maw, hih tak kei e, i cihcih tengin i ma hong khak na hi zaw hi. Hih tak ei, hih kuamah phawk ding zong phamawh kei, phawk loh zong phamawh kei, phawk zong phamawh kei. Pasian a ding ahih nak leh hih sem ning ci a, a neu pan na kipat a, nin na top a, nin bua khia a, Pasian na na sep leh Pasian in a sangpi ah hong lam ding cih a kipatna Topa muanna hi pan hi. Tua a neu cikah na thuman kei a leh cikmah in a lian kitung ngei lo ding hi. Topan muang lo hi, min zong muang lo hi. Tua hi ciangah tuni-in ah ka gen nop in ah bang om lai hiam cih leh, YouTube ah khangnote in na en vo no, pilna siamna tawh a kop hi ta ahih manin ah, mite bangci kipat cih en leng maw, lawphuai thei mahmah hi. Hih a kiu a nin bung pen WM mai ve. WM bang a le me, management he, tua na lut vo. A kipatna lamdang mahmah hi. Texas a nupi khat hi in ah, a nei. Amah pen cimawh mahmah in ah, genthei mahmah in, biakinn ah pai den, pastor pa kiang huhna ngen den, pawlpi ah tungah huhna ngen den. A tawpna pastor pan, "Nasep mu zo lo na hiam?" "Mu zo keng." "Bang hang mu zo lo na hiam?" "Pau siam lo." Spanish te kici ve. "Na hih theih a om hiam?" ci, "Hih theih khat zong ka nei kei." "Siamna na nei hiam?" ci, "Siamna nei lo." "Sang man lo maw?" ci, "Man lo." "Tua le nang bangmah sem thei lo maw?" ci, "Sem thei lo." "Ken hong sawl ning. Na thawh simin na veng vua nin teng plastic tawh na kaikhawm uh. Na hih thei diam?" ci, "Tua bel hih thei e," ci. Tua tawh nin a kaih khopkhop, nin a kaih khopkhop leh a tawpna vengte zong it in, moh neng khat, a chuzi neng khat, soda, a tawpna hong pai toto in, a nin kaihkhopnate a khol nading kisam hi. A kisap ciang a veng hausapa an thei ahih cianga, hih in i khua a puahna, i veng a puahna tawh nin kholna kisam ahih manin cin nin kholna huang khat pia ci mawk. Tua pana man nin kholna huang hong nei, nin kholna a kaih hi leh tua pana tun America ah nin bung a kaikhawm company lian penpen suak hi ve. Siate thuman khawng maw, Pasian in sathau nilh mahmah ei. Praise the Lord. Hallelujah. Khut beng ziahziah ni ei. I siate khawng maw, thu mang lel ding. Na pastor zah a pawlpi mite a deihsak kuamah om lo ding hi. A pua pana thu tawh maw nan na sep leh kikhial. Innkuan sungah zong maw, i nu i pa val ang deihsak om het lo hi. Hong tai nangawn maw, itna tawh hong tai hi zen hi ve aw. Khuttum lah nangawn maw, na hoihna dia khuttum hong lak hi liang ve paten maw. Aina. Hallelujah. Kei ka neu lai ka pan hong i cing tawh in sing gawp e. Kei mangngilh thei lo e. Tua zawk kei ken ka pa lau mahmah ta e. Thu mang mahmah. A hang pen bang dang hi lo. Ko neu lai inah a pa tuangtuan khat tuang kikhawm lo hia. A upi maw, Thang Lo Kim kei nuai a hi deuh ahih cianga te tawh kikhawl in, ka pu Cin Za Kam tawh, a thei om ding neute maw. Neu lai a kikhawm in. Tua hi Pa Tuangte ci ni no na theih deuh a maw, a inn vuah amau ak hau e. Aktui pen tua dan hi lo. Kuangzawn khawng sumtawng a koih in kuangzawn sungah aktui khawng tam mahmah. Ak bawm, aktui na di bawm hih tantan khawng bek e maw ka neu lai a. Seng khat bang ah zuak ah khai pheh e vau tam mahmah e. Ka et le tam mahmah hi ve. Tam mahmah in ko zong ka puan uh tawh tuan tual puan a sau mahmah. Hi cia kihih ziau e. A sungah zong om nawn lo. Ko tual puante pen style mahmah hi ve. Khat ka silh nak vual le pheituam zong a kul nawn vet lo. Puan ak khat a kine ve. A vek a, a style mahmah maw. Siampi puan lo buang din bel sau sa buang in ka puan tau bel. Tua hi in, tua ka lawmte gel pen dawhsak in, ken aktui teng lan kholkhol in ah. Pai in zong bang nuam maw hiam thei lo. Tua a ginza nuam kai cianga suang tungah koih in phaksa tang 70 di khawng sat ziahziah e. A nitak cianga ka Pa Thang Gin Khua Thang inn tung in ah, a aktuite na om nawn lo ve. Inn ngakpa Kim mah muang maw i cia maw. A dot le ko suan in sat tam mang khin cia maw. A zingsang cia pang pai to, ka pa khiang gen. Ka pa a zak, ka pa a zak bek le hong man phei maw. Ka ban nih kon ang le. Kei kilok ziahziah e maw. Tua zawh peuhmah aktui ken khawng tam nawn lo mawk nan maw. Zong mu ngam lo, khoih ngam nawn kiuhkeuh lo hi ngei. I pate i khuttum khawng zong maw, mi ang muhdah man hi lo. Tua hi ciangah tuni ka gen nopna, sau kai kha hangin ah, pawlpi ah zong maw, i siate val ah hong it ding om het lo. Mundang ah ten maw, hong kiuki, hong sawksawk ding, hong sawksawk ding. Hong phatphat ding, hong phatphat ding, a tawpna maw, phatna ngai a leh kiksa dingin ah, hong lumlet dingin i sung hong sutuah ding. Innkuan sung zong maw, i nu i pa val a, dena ka cih mah bang ciang a lik le zong maw, hong muhdah man hi lo. Na hoih nading deih lua, ciang lo tawh thu mang lo na i cia ciang muang lak ai ve. No pawl ciang tawh sat vive sa a tu nai ve ua. Kei a kilok hin no, kei bel cing lok hin ha. Hite bel ciang tawh vial zaza kisat vive hi. Tua hi cianga i cihnopna hih lai-a nin maw, tu laitaka nin tawh hauh cih taka vua America bup ah nin paihna company lianpen neinu maw, a kipatna en lehang nin kaikhawm hi. Cucu ei tawh nin kaikhawm. Tunin ei zong Topa adingin maw, i hih sunsun pen Topa in ciaptehsak zen hi ve aw. Topa hoih lua. Mat lala ahi ve. Topa in mat lala hi. A hoih lo zong la hi ve aw Topa in. A hoih zong la. A hoih zong la hi ve. Tua hi ciangah Pasian adingin na hoih sep pen Topa deih lua. Tua hi ciangah hih lai-ah tuni-in ah ka gen nop in ah, eite pen sep theih ding Topa in hong pia lua. I sep theih a kibang lo bek hi-in, hih lai zong talent nga, nih, khat ci. Khat a pai pa pen bangci zat a man leisua sel ahi ve. Pasian mawhsak lai maw? A Topa mawhsak lai. Tui, ei pawl bel a neu a lian tui hi mawk in ah. Nga a piak pen, a nga a piakna hanga a lungdam hi loin, nga metsak ahih ciang a lungdam ahi ve. Nih a piak pen maw, nga a metsak loh hanga nih metsak ahih ciang a lungdam ahi ve. Khat a piak pen khat metsak leh zong Topa a lungdam dih hi ve aw. A lungdamna kibang veve dih hi ve aw. Nga kong pia teh nga metsak ding. Nih kong pia kai teh nga metsak ding cih hi lo hi ve Topa pen. I siamna zahzah Topa phat ding, Topa na sem ding hi lel ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Tunin i siamnate maw, i sih huai vet lo. Sep ding. Na ciahkhiatte na kianga nangma tuithawl, tuidawnna thawl tawi khian nin baw pai lecin zong Pasian na sem hi. Praise the Lord. Halleluiah. Paizak gawp lecin zong maw, a hoih lo a na sem hi leuleu ve. Topan ciapteh leuleu ve maw. Topan ciapteh loh nei lo. A hoih la ciamteh, a hoih lo la ciamteh. Tunin eite pen Pasian nasem i om omna, biakinn sung bek hi lo in a pua thupi zaw lai hi. Tunin a pua. Kumpite nihna a lian 5 a neu 2 pan 3 ka et ciangin ah, ka sim ciangin ah, hih lai-ah ka lung a dam mahmahna, mite in a phawk khak loh hangin Pasian a phawk kha mahmah sila numei no khat om hi. Syria ten Israel te, Judah gamte simin, Judah gam a sim tak ciangin salin numei khat, numei no khat tawi ciahpih hi ci. Tua numei no pen a min zong kigen loin mi minthang zong hi lo hi ve. A yang hi in Pasian muang hi cih pen kitel mahmah ahi ve. Tua numei no pen Syria galkap mang Naaman i zi i nasem in kikoih hi ci. Tua tak ciangin Naaman pen phak natna neih tak ciangin Phakna ahih manin a taktakin ci leng galkap bu gen thadah a inn sung, a khuasung ah zong a omkhuan a ngah lo ahi ve. Kitheih nai lo ahih mana omkhuan a ngah lai ve. Ahi hang hih lai-ah tua numei nonu in bang sem hiam cih leh Naaman tawh direct kiho theihna om lo. A za neu lua amah. Ahi hang aman bang ngaihsun hiam cih leh Israel Pasian pen keima Pasian hi. Nusia ngei kei ning cih pen a lungsim ah. A nihna, Israel Pasian in ah damna pia ding hi cih pen hih lai-ah ong tuai sem mawk ahi ve. Tunin maw eite pen Kawlpau in ong tuai i ci a, palai i ci a, thu um lote le Pasian a kimuh nadinga ei thu um mite pen Topa palaite i hi hi cih kong pulak hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni. Maw nang pen gina lo na kisak hangin maw Jesu in a palai dinga, tetti dinga mun khat ah ang koih kawikawi ve. En tua pen khat veivei teh zumpih in a laisai. Hih pen ei pawl bek hi lo maw cihcih kha ve. Zumpih ding hi lo. Pasian thu pen. Tua lai bang gen hiam cih leh a pi ci ni maw, Naaman zi kiangah ka pu in ah, Naaman in ah a phaknat pen Judah gamah kamsang Elisha kiangah pai leh dam ding hi ci tektek hi. Damna mun khempeuh ah om lo hi. Topa mun a sepna mun khempeuh ah om lo hi. Topa bel mun khempeuh ah om hi. Tua pen kinial thei lo. A ianga gupna i cih zong maw mun khempeuh ah om lo ahi ve. Tua hi ciang tuni-in ah hih lai munah numei nonu in bang gen hiam cih leh Naaman dam nadingin Elisha tawh a kimusak pen Elisha in a cawngia hi lo ahi ve. Judah kumpite in a cawngia hi lo ahi ve. A kimusak bangmah a kisim lo numeino, sila numei a kikai, tua in Naaman tungah Pasian hoihna kilangsak hi. Tunin tua ding zong ei teng deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Na hih nop nak le maw tunin na sangkahna ah, i sangkahna ah, i nasepna ah kilangsak ta ding hiang. Metbawl ding hiang. Topa thu metbawl ding hiang. Topa na hoih taka sem ta ding hiang. Sep theih loh khat zong om lo. Khatna ah khangnote teci a pang tam mahmah ve, khangno nin kikhawm leu cin. Tu laitak sun an ne leh a tiang ziau tam mahmah ve, America tak amah. Amau ei a ten, halleluiah. Aina ei a ten thu ka ngen uh ci ve, lungdam ko ci mawk. Min lamdang sa ve, zum lo. No bangcin lungdam ko ci ko Khristian. Halleluiah. Nungin lawmte khat in ka holimna uh ah teci pangin khua ka om lai un phe kikap ci. Kei zong lawmte tawh phe ka kikap in ah, tua bang ka om in khat pa in ah kei i nau tum pen pasal pa kiangah, Thangkim, mak nang zong phe kap ve, ci-in aman ko UPC ten phe kap lo ci ngiap ci. Tua pana kei hong kikhelsak ci hi ve aw. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ding hi Topan deih. Pasian nasepna i cih khong neu takin a cih khong neu sa kei in. Topan a lian suaksak ding hi. Amen. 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 Halleluiah. Topan lian suaksak ding hi. Tunin neu na ngaihsut Pasian a ding a na zat ahih naknak le maw Topan tuate khangsak hi ve aw. Pungpungsak hi ve aw. Sum zong maw pek khat Pasian a ding na khiat tawmsak kei in Topan khangsak hi. 100 khia tam mahmah hi. Topan khangsak lai hi. Datsi sai a maw 20 khia dailen bung tung hi. Restroom tung mawk hi. Tua hi ciangah tunin Pasian ading i zat limlimte maw Topan khangsak hi. Lasaten, lasa sai theiten Topa phat ta ding hiang. Halleluiah. Thugen theiten thu gengen ta ding hiang. Facebook hatten zong Pasian ading hat ta ding hiang. Halleluiah. Halleluiah. I sa emna khawng zong Pasian ading a em ta ding hiang. Facebook hatsak mahmah ta ding. Halleluiah. Aina. Halleluiah. Lungkim mel lo maw le. Gospel paina khawnga i zinvakna sa emna khawng hisak ta ding hi. Birthday i neih leh zong maw, sa duhna hi kei, an duhna hi kei, siate khat beek tawh Pasian phawkna in birthday bawl ta un. Praise the Lord. Aina, kei nong a nong sam a nong sam kei uh zong phamawh lo. Ahi zongin Pasian na it uh le maw siate it ding na hi ve uh. No guak bawl thei, hoih lua man lua. Ahi zongin Pasian nasemte na it leh Topan khangsak. En pen i hihnate pen a ngeina dana tuatin, mi dana zong tuat to in America dana tuat. Tunin America dante ken thupi sa lo na Jesu dante bek thupi ka sa ta hi. Praise the Lord. I ki-ukna innkuan paihziate zong America dan thupi kei, thupi lo hi kei, thupi zong thupi lua hi tuan kei. Jesu Khazih dan mahmah in i kalsuan ding Topa nong deih ta hi ve. Tua pen a guhdawk a ka gen hi. Tua hi ciangin tuni-in ah kalsuan man tak tawh i kalsuan ding deih hing pawlpi mite. Hong it hing, nuai kiat lo dingin hong deih hing. America a i, elo, Kawlgam ah i Pasian zong America i Pasian hi a, America te Pasian zong Kawlgam ah i Pasian hi a, Topa Jesu zong America Topa Jesu mah ahi hi. Tua hi ciangin tuni-in ah Pasian thupisak dingin Topa in hong deih hi. Praise the Lord. Hallelujah. Tua ahih manin tuni-in ah i hihna khempeuh i talente suahkhia in ah Topa hong piak na neu cik khat pen zolzol a kul nawn lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Khuang i tum theih bek le zong manpah ding. Ei sang a siamzaw in hong khel le lah khasia lo ding. Halleluiah. Khat veiveite ei pen siamna neu cik nei le hang popular nuam pah leuleu ve. Tua in ah nawngkaisak mah le mah leuleu hi. Guitar A B C D E khi teng, khi teng F maw, khi guk teng laih khin leng pulpit mai-ah kidingsak kei leh heh thei pahpah. Tua leuleu ciangin ngaksiam ding hiang. Topa zia zong i ngak kul ei ve. Hih ding cih hanga maw, siamna lahna tawh hih nopna in ei hong cidamsak lo leuleu hi. Tua hi ciangah tuni-in ah i siamnate, i hih theihte pen Pasian ading hih ding hanga, ahi zongin a hun pen ngaksiam ding kisam leu e. Tuate zolzol a kul lo ding zong Pasian ading i hih nak le zol kul lo ding. Ahi mah, ahi tua mah bangin ah na lawmte aw no a cih le awn ngam ding. Tua zong kisam. Khat veiveite ei pen lawp vanglak leng hi mahmah lo, lawp lua. Kuamah awlmawh lo. Hi thei tuan lo. Jabok lui-ah, es a lo, Jacob Pasian tawh a nih veina kilai ve, kimu ci ni. A khat veina pen Bethel ah, a nih veina pen Jabok lui-ah. Esau lau lua, a u lau lua ahih ciangah Esau pen cikmah kha Pasian tawh kimu ngei lo hi in, hat lua ahih ciangah tai ziahziah hi ve, kuamah awlmawh lo khat hi in. Tua lai-ah Jacob in bang gen hiam cih leh, Israel in ah, Jacob in, elo, Esau in, pai o, bangmah hong cih lo ding hing, nong puak letsongte zong kong sang kei ding hi. Kei zong Pasian thupha hong pia neih le lam hau lua ing, sila zong ka hau hi. Pai ni, ci giap ahi ve. Aman Jacob in, hi lo hi, u aw, nang na pai inla, na hat in, na hat in. Kei ka hih leh hih lai-a a neu a lian, a moi a ham, gannote, Pasian piakte tawh hoih taka, dam taka kong pai kul hi, ci. Tua pen gen mun ing. Tua hi ciangah tunin khat veiveite ei mihing lam panin ah khat siam leng pen tua bek na sa in, tua bek sa in, i kim i pam en nawn lo in, i vei i tak en nawn lo in, ei a bek tawh vik gawp thei ve. Tua zong Pasian zia hi khin lo hi. A hi om ding, a hihna om ding, a hi khin tuan lo hi. Tua hi ciangah i zat ding Pasian hong piak talent pen pawlpi le mi a nawngkaisak hi lo dinga, Pasian le pawlpi a lam hi dinga, a lungdamsak hi dinga, zat ding, zat siam ding kisam leuleu hi. Zang siam kei leng maw, lem vel lo. Natna piangsak, damlohna piangsak, meimasak. Kei bang zang siam ka sak mahmah. Mosi in a ciangkhut zang siam sa mahmah kei. Bang hang? Pasian in sathau a nilhsak hi ve. A nilhna dia man mu e. Bang ciam cileh, Mosi le Pasian a kimuh cilna sawlpang hi ven maw. Tua sawlpang a kimuh ciang bang ciam cileh, kinialnial in ah Mosi in ah, kei pen pilna nei lo, siamna nei lo, hi thei lo ding hi. Ka dang zong aw, Israel-te zong sawl kua hiam ci-a kinial na kinialnial hi. Amah pen ahi dinga kimuang zo lo, a kimuan zo lo cianga kisanto ci ni. A kisanto cianga bang om hiam cihleh, na khut a ciangkhut, na khut a bang om hiam ci, ciangkhut om ci, pai o ci, a paih leh gulpi suak a, amah lau luai ve. Ei leng lau de, gul lau lo teng khut lam sin vua le. A lau pen man hi ve. Gul lau kei leh Mosi zong a lungman, a lungsim man lo hi ta de ven. Gulpi suak ci ve. A ianga tua gulpi pen Topan hopih kikin, Mosi aw, tai kei inla, tua gul man in ci lo. A mei pan man in ci ve. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Pasian nasepna i cih hangin maw, talent khong suah ding metbawl i cihte hangin tua gul pen a lu pan man leh bang ci dih? Lem lo. Kingah lo. Topa a lu pan mansak lo. A koi pan mansak ta? He? Hih lamten bang koi lai pan a man ta? A mei pan maw? A mei pan a mat ciang bang suak? Ciangkhut suak kik hi. A gulpi pen sau mahmah napi, Mosi khut tungah ciangkhut a suakteh, a sauna a gulpi tan a phana pha lo. Mosi ciangkhut ngei tan pha hi ve. Praise the Lord. Tunin i siamnate maw, a dongtang lo dinga Topa hong piak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua tawh bang sem? Tua tawh Pharaoh mai-ah vik ziahziah hi ve. Halleluiah. Aina, vei le tak a vik ziahziah hi Mosi in. Ciangkhut gul suak thei luai cianga amah lau vet lo. Pharaoh maitung a ciangkhut pai gul suaksak. Pharaoh lau lua. Hu, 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 hu. Mosi lau nawn lo. Halleluiah. A mei pan man leng pen ka ciangkhut hi ni ci thei luai ve. Io. Aina. Hola. Hola. Hih lamten Kawlpau thei lo baw. Hola. Ho den aw. Bang hang? Topa hopihna ama gam sungah na sin khin ahi ve. Tua hi ciangah tuni-in ah Topa piak thuphate Topa na zangsiam ding hong deih hi ve aw. Pharaoh heh lua bang ci lai? A gam sungah mitphial siamte, khuangkhai siamte sam, gul suaksak theih khempeuh tam lua hi ve tua hun lai khawng maw, en tu dongin bel. Ciangkhut gul suaksak thei gen, gen thadah. Gul nangawn gul suak thak thei lo lai hi lai ve na maw. Tua ciangin ah Mosi lau tuan lo ve. Bang hang Topan bangzah a lian zonga gam sungah a lianpi gual a suah khit a ciangkhut thei ve. A vek vuam uh ciangkhut. Pai vo ci, Moses sam pai. Amau a ten sam pai. Moses ciangkhut gul a suakin a dangte pen bang ci ta? Valh ci ve. Ne mang khin ci mawk. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen tuni nang khut sungah Topan koih ahi ve. I khut sungah Topan koih ta hi. Mi maimai hi nawn lo hiang. Jesu tate hiang. Tua tawh bangteng hih lai uh leh Than Tuipi maw, sat kikhen ziau. Galte hong delh. A kikhenna dia lah ciangkhut sat, zang, a ciangkhut sat ci kha. A kituahna dia lah ciangkhut zang. Tuiphulna dia lah ciangkhut zang. Neih dang om lo maw le. Ciangkhut bekbek. Tua hi cianga, enten Jesu min tawh tuiphumna bekbek i cih tua hi ve. Kikhel thei lo. Doctrine i cih khawng maw, nungzuite sep khawng en khel theih khuan om lo. Peter te pawl, ngabeng Peter te pawl i muan lo hanga maw, aman na hih photphot ahih cianga, hai i sak hanga Galilee mi, ngabeng mi, sang om lo gam, Galilee ai sungah nga bengbeng, zingsang sun e lo zan tawntung nga benga a lungkia lo pen Peter te pawl bek hi. Tun hih lai ngabengte pen khatvei khuh cianga thum khawng a awk leh ciah ta, tawm lua ci se ve. Ahi na ngabeng ngeite, ngabengte in thei mahmah. Khuh khat a 10, 10, 20, nih a awk kei leh ciah ve. Zan tawntung nga beng lungkia lo pa. Ka cihnopna pen tuni-in ah Topan hong piak siamna kibang lo a neu ta leh zang ding hiang. Ahi zongin i zatna ding mun pen popular nop man a, mite nawngkaisak a khasiat nopna tawh mawk kituh zak gawp theih tuan lo hi. A hun ngak kul hi. David in kum bangzah sung a pa tuu cinga thalkapna zang. Thalkap siam lua. Ahi hang a hun a ngak pen sawt mahmah in ah Goliath tung pek ah pan a zang pan ahi ve. Aman tua man siam mahmah khin ahi ve. A siam cilin pai le kha lo di ven. Ahi na, khial di ven. Siam tak nai lo khawng a maw pai le khial di. Siam mahmah tai cianga pulpit din hun tai ve. Praise the Lord. Mipi mai khawng pai din hun tai ve. Tua cianga tuni-in ah tua kisam. A thumna ah kikutkut kul lo ve, Pasian nasep pen khawng maw. I makaite in senak a laisai, thank you Jesus, lungdam peuhmah hi, kei hi thei ding hi. Paulap ka zong nawn kei ding hi. Halleluiah. Ahi na. Paulap zong nuam leng maw, tam mahmah hi ve. Ka mawtaw awng kei ve aw, tu laitak ci leh zong en la mu lo hi cianga kingah lel. Appointment nei veng aw ci leh la, appointment a om thei takpi cianga kingah lel. Khua sungah vakvak veng aw ci lupsa a, khua sungah vak tam mahmah hi ve, phungsam leng. Ahi na, thal lup beba a. A puan silh kei, khua damsa ton, khua damsa luan ahi zaw hi ve. Sam leng. Khua sungah vakvak veng aw, inn a om kei ve aw ci-in. A inn, kei bang a inn mai khawng ka tun cianga thei nuam ka cia sam in, a mawtaw na om e maw. Aw, hin ka pai deih lo e, ken ci zia ve. Khat veivei te tua dan khawng hi sin kei leh kingah lo e. Ong deih takpi hiam cih khawng zong mat a kila lai e. Mihing nangawn in mat la ci leng maw. Innkuanpihte khawng tua dan mah hi lel e. A ihmu taktakte khawng tho ve vua ci leng za vet lo ve maw. Kikhop hun ve aw. Kisil leu zong sawt thei ta buang, tho ve vua. A ihmu khemten pen za vet lo. A ihmu taktakte tho vo ci leng ci lian, lat lian ve. A ihmu taktakte maw. Tu nupa zong tua dan vive, a lumkhawm, a tukhawm temtam ahi ve, i nupate zong. A kimu khem le a ihmu taktak pen maw, A nakin kithei. A nakin kithei lian hi ve. A i mukhemte pen kineihnak aih ciang a nawh mahmah he. Nawh mahmah he. A kimukhemte nak. A i mu taktakte bel nak diakdiak, kai diakdiak. Sai, sai. Nopsa tak ei maw ci khat a. I cihnopna pen, Pasian nasep ding hileh i hih theih nak le maw paulap zong kei lecin Topa in nang hong piak ding maw paulap zong het lo hi. Hong ngak maw, Pasian in na hoih hong piak ding ngaklah mahmah hi. Ngaklah mahmah. Ei maw i tate zong maw na hoih a neih ding ngaklah mahmah hi ve. Hong khangto ding ngaklah lua. Sangman ding ngaklah lua. Zi neih ding zong ngaklah. Pasal neih ding ngaklah. Kei bang ka pan ka tan 10 on pana zi nei hong cihcih. Nitak sima zuan eknak le hong sawlsawl. Tua khit petmah cianga kum 2 kum 3 cianga nei kai ve. Ngaklah mahmah hi ve, kei zi neih ding pen ka pa in gen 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 gen. Na hoih sep ding ngaklah. Tua hi cianga Pasian in maw i pa in ah, vana i pa in, mihing pa hi lo, vana i pa in na hoih hong piak ding ngaklah mahmah ahi zongin hong muang lo ahih man hong pia nai lo hi. Muan ding thun a neu cikah citak lo photphot ahih cianga hih a lian peuhmah leng hi in hong taisan inteh. Tapa taimangpa zong a pa in ah na hoih a gam ding a piak le hu, kei hau ngei ci. Nungak kiangah koi lai-ah nungak, koi lai-ah ci a tai pah hi ve. Kisik lua hi ve. Piak hun nai lo. A hiang Pasian thupha tawh mah a kilehkik a pa in it veve. A taktakin manzang thei nai lo ding ci a piak hun nai lo. A ve taka sum om ahih cianga sum kai kha. Hih tawh tuni zia lai, hih tawh tuni zia lai-ah, hiah, hiah, ci a mit phelep zakzak a tai ziahziah. Tua pen zang thei nai lo. Tua pen Topan thei lua. Tua ahih manin tunin a neu a citak ni, metbawl ni, selsel kei ni, i hih theih khempeuh hih ziahziah ding hi hang. Pasian a dia lam ziahziah ding, awng ziahziah, awng ziah awng ding. Pia un na cih leh pia ding. Tua hi khempeuh Topan thupha hong pia ding hi. I genkhiatna khempeuh Topan thupha hong piaksak ta hen. I vekin ah dingto in ah la a omna tel la khat sa ni, worship te kahto un la. Tua khit ciangin ah Topa aw, ka hih khelh khak om leng maisak in. Ka hih theih sunsun nang a hih dingin kong ki-ap hi ci un. Kong kiciam hi ci kei un. Bang hang hiam cih leh kiciam lo ding maw? A hiang ki-ap ding, Topa kiang ki-ap ap ding. Tua pen Topa in deih e ve. I kiciam tak cianga ana hi ta maw, piak loh phamawh bel, ana khempeuh a phamawh hi sam ahi zongin ah kong ki-ap hi ci-in Topa mai-ah thu ngen ding hi hang. Siamna a neute zong Topan thupha pia, a lian zong Topan deih. Tua ahih manin tua dingin ah Kanaan gam zuan ni, a pai diangdiang na, ai khua sim ding hong kithawi uh. Joshua lungkham lua in pai phei vo, a mai-ah pai ziahziah ni, Topa kiangah i pai teng ap ni. Topa kiangah na khut sung teipi zang in Topa ci. Nungkik lo misiangte mainawt ni, amen. Misiangte mainawt ni. Khat khat tawh i do ding a, khat khat tawh i do ding a, Khazih gam zai semsem ding, Khazih a ding i thasan ciang. Khazih galkapte aw, hong ding mengmeng un. Khazih galkapte aw, hong ding mengmeng. Topa thu hong ciam khin zo a. Topa thu hong ciam khin zo a. Hau ken la, lungkia ken, galhiam sak in nei ding. Na hih theih tawh Topa na sem ding Topa nong kal hi. Oh Topa ka talent ciang tua Topa. Oh ka hihna bo na siamna bo na nangma ding na sem theih loh pipi Topa na kal lo a, i neih loh pi kal tuan lo hi Topa tu. Oh nangma ka maisak ding na kawm. Halleluiah, halleluiah. Oh mission te, Sunday school te, oh mawte a kipan nangma ka hihna bangbang nangma lo zang ngiat ta hi. Oh halleluiah. Nangma kote. Halleluiah. Amen. Oh nangma kote. Halleluiah, halleluiah. Topa, tuni nang a dingin Topa kong a neu cik ahi zongin a lian ahi zong a sem zo dingin Topa kong ki-ap. Nangman sepzawh nading tha hong guanin, hatna hong guanin, pilna hong guanin. Halleluiah, amen, amen. Tua hi ciang la kong sa hong Honpa. Bangzah na lian, bangzah na lian. Tua hi ciang kong phat in Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian hi. Khatvei Topa pahtawina in khutte lamto in la sak kik ni. Tua hi ciang Honpa. Bangzah na lian, bangzah na lian. Tua hi ciang kong phat in Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian hi. Halleluiah. Khatvei sa lai ni, halleluiah ci. Halleluiah, halleluiah, amen. Halleluiah, halleluiah. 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 Vanglian Topa, tuni-in a beisa in sepkhiat bawlkhiat hong tawntung ding a, nangmah hehpihna tawh Topa tuate a kicing nong sansak man lungdamna kong ko uh hi. Tuni-in Topa thathak tawh hong ciahsak inla, nangmah na ahihna Topa paulap zong nawn loin ka hun Topa sep theih nadingin cidamna tha, hatna tha hong guan inla, Topa nangmah in hong lawng kim ciat ta in. Nangmah hong piak siamnate a met bawl kim ciat dingin, a zangzang dingin Topa, a hiamsak mahmah dingin Topa nangman thupha hong pia in. Tua dingin zong Topa kong ki-ap uh hi. Topa Pasian, tuni hunte nuamtak nong zawhpihna lungdamna kong ko uh hi. I Topa Jesu, i Pa Pasian kiangah pan hong pai hi. A ka daihna ahi zongin, nopsakna ahi zongin, kitna ahi zongin, kipumkhatna ahi zongin, cidamna le lungnop suahtakna, khansaunate thupha eite tung le kikhawm thei lo pawlpite le mun tuamtuam unau sanggamte tungah Jesu Khazih a minin hong om den ta hen. Amen.